Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja añára Modina bukor Arabic course or de asé 1 lombor sebok saiyum, lesson 1, ibá óilde ki? Bóle cúruttu mazé diyé dé, ma hada. Ma mani ki, hada mani yián. Híndilla óile yián ki? Hada kitabun, ibá uggúa kitab. A hada baitun, a ibá aiyé dé sual goríbolla buliyaré, ar uggúa hál ó aiyé, hál ibá aiyé dé asé sual goríbolla aiyé dé. Toi a hada baitun, yián ekkán gór né? Naam, naam mani ói. Inoré hoó dé hórof, hóroful juab. Mani juabolla de asé, estemal goré dé hórof ókkol, particle ókkol. Naam, ói, hada baitun, yián ekkán gór. La, no, hada masjidun, yián ekkán mosjid. Man, man mani honnúa. Hada mani ibá, ibá honnúa. Man hada mani ibá honnúa. Tóile iín óilde ki mazé báñgi diyé dé. Añára ekkíni gorí word gín sai, word iín aññí mukiya ziloiyum tuáñrattú. Baitun, baitun mani gór, masjidun mani mosjid, baade babun mani duar, kitabun mani kitab, kolamun mani kolom, miftahun mani sabi, maktabun mani tibil, sarirun mani bicán, kursiyun mani siyar, najmun mani tara, kamisun mani bazu, tabibun mani dhaktor. Zodi inor mazé uggúa uggúa tamar búta zodi lagai de dóite gile, beggún maiyafuain boni zaibói. Mani tabibatun, maiyafuain dhaktor endilla ói zaibói. Waladun, fua, yat fuain, gura fuaindóre hoó, yáto fuaindóre hoó. Baade tualibun, tualibun mani óilde student, baade rojulun, bodda manúic, tajirun, businessman, kalbun, kuñir, kittun, bilai, himarun, gada, hisanun, gura, jamalun, uñth, dikun, dikun mani ratakura, mudarrosun, maistor, mindilun, atfakit. Yíanra, yíantu dóro añára sebot aijja cúru. Ad-darsul awwal, foila cúru sebot. Hada loiyaré demonstrative pronoun, zibáre hoó dé ismul ishara. Ismul ishara mani ishara gorí dahái dibo dé híndilla noun, híndilla pronoun. Noun kalla hoór, Arabikor mazé de asé tinnúa aksamul kolimat asé, isem, fail, horof. Isem, fail, horofottú isemor bútore adjective, pronoun hín beggún gálai de tolla, toi pronoun óileyo isem hoó dé. Hada baitun, yián ekkán gór. Hada masjidun, yián ekkán mosjid. Hada babun, yián ekkán duar. Hada kitabun, ibá uggúa kitab. Hada kolamun, ibá uggúa holom. Hada miftahun, ibá uggúa sabi. Hada maktabun, yián ekkán tibil. Hada sarirun, yián ekkán bed. Hada kursiyun, yián ekkán siyar. Ma hada, yá sual goríbo dé, yián ki? Ma hada, yián ki? Hada baitun, yián gór. A hada baitun, yián gór né? Naam, ói, hada baitun, yián gór. Ma hada, ibá ki? Hada kamisun, ibá bazu. A hada sarirun, yián ekkán bed né? La, no. Hada kursiyun, yián ekkán kursi. A hada miftahun, ibá uggúa sabi né? La, no. Hada kolamun, ibá uggúa holom. Ma hada, ibá ki? Hada najmun, ibá uggúa tara. Tamarin, exercise. Ma hada, yián ki? Hada miftahun, lekíba. Ma hada, yián ki? Hada kitabun, ibá uggúa kitab. Ma hada, ibá ki? Hada kolamun, ibá uggúa holom. Ma hada, yián ki? Hada babun, yián ekkán duar. Ma hada, yián ki? Hada baitun. Ma hada, yián ki? Hada kursiyun, yián ekkán kursi. Exercise number 2. A hada baitun, yián ekkán gór né? La, no. Hada masjidun, yián ekkán mosjid. A hada miftahun, ibá uggúa sabi né? La, no. Hada kolamun, ibá uggúa holom. A hada kamisun, ibá uggúa bazu né? Naam, hada kamisun, ibá uggúa bazu ói. A hada najmun, ibá uggúa tara né? Naam, hada najmun, ói ibá uggúa tara. Tamarin, sorry, tamrin, tamarin no, tamrin 3, 3 nombor exercise. Iqra, foro, waktub, ar lekó. Wa hoóde íba óilde hórofe atof, zibáre niki English or mazé conjunction hoó. Toi híba de asé foribó de kuare waktub buli, wa aktub hoi fora no foribó, kiyólla íba óilde hamzatul wasol hoóde íbare hórofe kota aile fora no fore. Hamzatul kota zibá asé íbare de asé hámica fora fore, ze hórofe atof aile aigói, zibá aibó aigói. Híndilla óile añára ki foriyum? Iqra, foro, waktub, waktub mani ar lekó. And wa íba mani óilde English or mazé and eggúa asé de híba. Iqra waktub, foro ar lekó. Tóile haza maktabun, yián ekkán tibil. Baade haza masjidun, yián ekkán mosjid. Haza qalamun, íba eggúa holom. Haza sarirun, yián ekkán bed. Ma haza, yián ki? Haza kursiyun, yián ekkán kursi, siyar. A haza baitun, yián ekkán gór né? La, no, haza masjidun, yián ekkán mosjid. Ma haza, yián ki? Haza miftahun, íba eggúa sabi. Yá man haza laiccé, íba honnúa? Man haza, íba honnúa? Haza tabibun, íba dhaktor, íba eggúa dhaktor. Eggúa hon goiyaré yá hottí aiccé hoódde cis ekkán, tuáñrattú confuse ói zaiba goi. Zibá eggúa eçé tonwin asé, zobororé hoóde fataha, zeroré hoóde kasra, baade feñcoré hoóde damma. Toi eçé damma zettót, tonwin zettót aiccé, duwa zettót aiccé, tonwin damma ók, yáto fataha damma ók, yáto kasra damma ók, híyan mani buziyum de damma mani añára íba óilde indefinite, indefinite dóite gile íba ek, mani eggúa dhaktor en goddé, dhaktor honnúa diyan dóri no de eggúa dhaktor. Zodi dui feñc táke dóite gile, yáto dui zobor táke dóite gile, yá dui zer táke dóite gile, añára íba buziyum de íba óilde indefinite ar eggúare hoódde a, a hoóde íba indefinite article no né, a hoóde íba yáto an, English or mazé an laga foille, haza tuffahun hon gowa foribó dóite gile, this is an apple hon gowa foribó, íba eggúa sep gula. Te a de an hoóde íba laga foribó zodi tonwin táke dóite gile. Toi iín óilde common noun or mazé ekkán cis mone rakíba de proper noun, zendilla ki maincór noun, proper noun asé, hámica híin or mazé zodi tonwin táke dóite gile yó, zendilla niki Hamidun, Hamid, otóba Ahammod, Ahammodun. Ahammodun hoóde híbat tonwin tákile yó, Ahammod hoóde íba definite. Proper noun hoóde íba hámica definite, mone hoilé kasra damma de honór tonwin tákibo. Tonwin táke dóite gile yó. Tóile añára buzí faijjí. Man haza, íba honnúa? Haza waladun, íba eggúa fua. Man haza, íba honnúa? Haza talibun, íba eggúa student. A haza waladun, íba eggúa fua né? La, haza rajulun. La mani hórof juab, juab dibolla estemal goré de hórof. Haza rajulun, íba eggúa bodda manúic. This is a man, en goddé riya. Ma haza, íba honnúa? Haza masjidun. Yián ekkán mosjid. Añárattú zodi eçé sentence ore identify gora fore dóite gile, haza hoóde íba ismul ishara, masjidun hoóde íba eggúa noun, toi haza hoóde íbar mubtada, masjidun hoóde íba óilde hóbor. Mubtada mani subject, hóbor mani óilde predicate hoóde English or mazé. Man haza, íba honnúa? Haza tajirun, íba eggúa tajir. Tajir mani businessman. Haza kalbun, kalbun no, sorry, kalbun. Kalbun mani óilde kuñir. Baade a haza kalbun, íba eggúa kuñir né? La, no, haza kittun, íba eggúa bilai. Baade asé haza himarun, íba eggúa gadá. A haza himarun, íba eggúa gadá né? La, no. Haza hisanun, íba eggúa gúra. Wa ma haza, eçé hórofe atof aiccé, ya, wa hoóde íba óilde hórofe atof, English or mazé óilde conjunction. And what is this, en goddé, baade íba honnúa? Haza jamalun, íba eggúa uñth. Baade ma haza, íba ki? Haza dikun, íba eggúa ratakura. Man haza, íba honnúa? Haza mudarrisun, íba eggúa mastor. A haza kamisun, íba eggúa bazu né? La, no. Haza mindilun, yián ekkán átfakit. Tamrin aiccé de, exercise. Iqra, foro, waktub, ar lekó. Ma haza, yián ki? Haza kolamun, ibá eggúa holom. Baade haza kolbun, inor mazé zer zobor no de, añáráttu zer zobor diyaré fataha, kasra, damma hín lagaiyaré fora foribó. Arekkán ciz mone rakíba de, honó uggúa word or mazé zodi zobor, zer, fenc nái de óite gile, word íbar mazé, sorry, word no, letter or mazé, íbar mazé hámica eggúa sukun tákibo, zibáre ni gulgulla gorí leké Arabir mazé óile, baade giyar mazé óile, Urdur mazé óile ikká gorí leyaré leké, zozom hodiriya. E sukun híba tákibo. Te cé ciyán mone raká foribó. Te añáráttu yá zer zobor lagaiyaré fora foribó. Haza kolbun, ibá eggúa kuñir. Man haza, ibá honnán? Haza tabibun, ibá eggúa dhaktor. Haza rajulun, sorry, haza jamalun, ibá eggúa uñth. A haza kolbun, ibá eggúa kuñir né? La, no, haza kittun, ibá eggúa bilai. A haza dikun, ibá eggúa ratakurá né? Naam, ói. Ói héen goillé ói zargói, ar juab lamba no, ar haza dikun héen goi juab diya no foribó. Naam, ói héen goillé de ham ói zargói. Ibá English or mazé hoito sailé yes or no question, to yes loiyaré juab dilé céc. Interrogative question or mazé uwá. A haza kolbun, ibá eggúa, sorry, ibá de fori félai. A haza hisanun, ibá eggúa gúra né? La, no, haza himarun, ibá eggúa gadá. Baade asé añáráttu haza mindilun, yián ekkán át fakit. A haza waladun, ibá eggúa fua né? Naam, ói. Man haza, ibá honnúa? Haza rajulun, ibá eggúa bodda manúic. This is a man. Tóile añáráttu lesson 1 furai giyói. Aijja eddúr sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.